សូមអនុមោទនាស្ដាប់នូវកម្មវិធីស្វាធ្យាយព្រះបាតិមោក្ខ ដែលដឹកនាំដោយលោកម្ចាស់សិរីធរោ ឈឹមហ៊ាន ដែលគង់នៅក្នុងវត្តនិគ្រោធវ័ន គល់ទទឹង ភូមិកោះក្របី សង្កាត់ព្រែកថ្មី ខណ្ឌច្បារអំពៅ រាជធានីភ្នំពេញ ដូចតទៅ សូមអនុមោទនា។ ខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះជុំបី ដែលមានព្រះភគវន្តមុនី អរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធ និងព្រះសទ្ធំ និងព្រះអរិយសង្ឃ ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសព្វសព្វកាល និងនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះគ្រូចៅអធិការវត្តនិគ្រោធវ័ន គល់ទទឹង និងលោកគ្រូសូត្រស្ដាំ លោកគ្រូសូត្រឆ្វេង។ ក្នុងថ្ងៃនេះក៏ត្រូវនឹងថ្ងៃច័ន្ទ 14 កើត ខែស្រាប ទស័ក ពុទ្ធសករាជ 2564 ត្រូវនឹងថ្ងៃទី 3 ខែសីហា ឆ្នាំ 2020 ក្នុងថ្ងៃនេះក៏ត្រូវជាវារៈវេនខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពទាំងបីព្រះអង្គត្រូវមកស្វាធ្យាយនូវព្រះភិក្ខុបាតិមោក្ខ ដែលជាមាតិកាសិក្ខាបទវិភាង្គ មានចំនួន 227 សិក្ខាបទ ដែលភិក្ខុជាអ្នកបួសនៅក្នុងព្រះសាសនានេះ ត្រូវប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិឲ្យបានខ្ជាប់ខ្ជួន ដើម្បីជាអ្នកមានសីលបរិសុទ្ធ មានសីលជាទីស្រឡាញ់។ ក្នុងថ្ងៃនេះ សូមអារាធនានិមន្តលោកម្ចាស់ទាំងបីព្រះអង្គ ស្វាធ្យាយនូវភិក្ខុបាតិមោក្ខ ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លា។ ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយ ដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់នៅស្ថានីយ៍ប៉ុស្តិ៍វិទ្យុ ក៏តាំងចិត្តស្ដាប់ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លា នៅក្នុងសិក្ខាបទរបស់ភិក្ខុ សូម្បីតែស្វាធ្យាយជាបាលីយ៉ាងណាក៏ដោយ មិនយល់ក៏ដោយ ក៏តាំងចិត្តស្ដាប់ដោយគោរពនៅក្នុងព្រះធម៌ទៅ ក៏ដើម្បីសម្រេចជាប្រយោជន៍ ជាបុណ្យកុសល។ ចឹងខ្ញុំករុណាសូមឱកាសអំពីលោកម្ចាស់ ដើម្បីនឹងបានឱកាសស្វាធ្យាយនូវព្រះភិក្ខុបាតិមោក្ខដូចតទៅ។ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya, kaṃ saṅghassaṃ parisuddhaṃ āyasmanto ārocettha, pātimokkhaṃ uddisissāmi, taṃ sabbe vasantā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Saseyya āpattisso āvikareyya asanteyya āpatteyya taṇhai bhavitabbaṃ. Na kho panāyasmante parisuddhete vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yo vattate yaṃ anussāvitā hoti, yo pana bhikkhu yo vattate yaṃ anussāviyamāne sarameṇo āpattiṃ nivīkareyya, sampajjena musāvādassa hoti. Sampajjena musāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā sarameṇena bhikkhunā āpannena visuddhibhikkhena sante āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tathā kho āyasmanto nisinnaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhi? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhai evametaṃ dhārayāmi. Nisinnuddesā niṭṭhito. Tatrime cattāro pārājikadhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sakkhassājīvasamāpanno sakkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ pariseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmē vā araññe vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnadennerecchinno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corose pīḷose mulhose thenose, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sappariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, abho purisa, khandhehi iminā pāpakena dujjīvitena mattanti. Jīvitassa yoti iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyaṃ ñāṇadassanaṃ samuddeccareyya, iti jānāmi iti bhāsāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhī bhikkhu evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ bhāsāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikadhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhaṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi. Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhai evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasassaṅgādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sacetanikā sokavisuddhi aññatra supinantasaṅgādiseso. Yo pana bhikkhu ādinno vipariṇatena cittena methugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagehaṃ vā veṇugehaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu ādinno vipariṇatena cittena methugāmaṃ duṭṭhullahi vijjāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvataṃ methunūpasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu ādinno vipariṇatena cittena methugāmassa santike attakāmapāricariyāya vanaṃ bhāseyya, etattha bhagini pāricariyānaṃ yamādissaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena pāricareyāti methunūpasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, attheyya vā purisamattaṃ purisassa vā atthimmattaṃ ceyyattane vā cerattane vā antamaso taṅkhaṇe kāyapi saṅghādiseso. Saññucce kāya pana bhikkhunā kuṭaṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāritabbe, tatridaṃ pamāṇaṃ. Vitattheyyo sugata vitattheyyo tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ sappārakkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu bhagavā tasmaṃ aparājitamanejjhāya cekiyākāṇḍakārāya bhikkhave anabhineyya vatthute janakāyapamāṇaṃ viya. Kameyya saṅghe tiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayāmi niyyānasājjamekaṃ atho tesaṃ bhikkhū abhinettabbe vatthute janāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhassa parakkamanañca. Ārambhe ce bhikkhū vatthusmaṃ aparājitamanā mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhave anabhineyya vatthute janāya. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhadoso āpaddayitā amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva niyamānaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato aparena samayena samaṇo gehiyāmino vā asamaṇo gehiyāmino vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ. Pattadhāti saṅghe tiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhadoso āpaddayitā aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci tesaṃ lesamattaṃ upādeyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva niyamānaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato aparena samayena samaṇo gehiyāmino vā asamaṇo gehiyāmino vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci tesaṃ lesamattā upādāno bhikkhu ca dosaṃ pattadhāti saṅghe tiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādeyya paggayha tadāya so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo me āyasmā samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkamiṃ bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādeyya paggayha adāsesa me tāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho samodamāno avivadamāno eko tesabhāso viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāva tadeyyaṃ samanubhāsitabbo tassa parinissaggeyyā. Samanubhāsiyamāno taṃ parinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce parinissajjeyya saṅghe tiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vegavittakā ekavedvevitthāya vete evaṃ vadeyyuṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvajjatha dhammaveti ce so bhikkhu vinayaveti. So bhikkhu amhākiñci so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati ciṇṇeti no bhāsati amhākampetaṃ khamatīti te bhikkhū bhikkhūhi evamassu vacanīyo me āyasmanto evaṃ āvajjatha na ce so bhikkhu dhammaveti na ce so bhikkhu vinayaveti me āyasmantā nāpi saṅghabhedo rucci tassa me tāyasmantānaṃ saṅghena samodamāno avivadamāno eko tesabhāso viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamāne tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhūhi yāva tadeyyaṃ samanubhāsitabbe tassa parinissaggeyyā yāva tadeyyañce samanubhāsiyamāne taṃ parinissajjeyyuṃ iccetaṃ kusalaṃ no ce parinissajjeyyuṃ. Bhikkhu paneva duppaccajātikā hoti uddissapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti me maṃ āyasmanto kiñci āvajjatha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā veramattha. Evamassa vacanīyo me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhū vadatu sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvattehi tassa bhagavato parisāyatitaṃ aññamaññavacanena aññamaññaṃ. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāva tadeyyaṃ samanubhāsitabbo tassa parinissaggeyyā yāva tadeyyañce samanubhāsiyamāno taṃ parinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce parinissajjeyya saṅghe tiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā gāmaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca tena tutthāni dissanti ceva suyyanti ca so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca yasmatā tutthāni dissanti ceva suyyanti ca pakkamattā yasmā imamhā āvāsā alanti idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vatteyya chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajenti. Ekaccaṃ na paviññāpetvā so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vicaṇīyo: Me āyasmā evaṃ avaca: na ca bhikkhu chandagāmino, na ca bhikkhu dosagāmino, na ca bhikkhu mohagāmino, na ca bhikkhu bhayagāmino. Āyasmato kho lattussako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārā dissanti ceva suyyanti ca, kolaṇi cāyasmatā tuṭṭhaṇi dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā alanti idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, yato bhikkhu bhikkhūhi yo vācateyyaṃ samanuppāditabbo tassa parinissaggeyyā, yo vācateyyaṃ ce samanuppādeyyamāno taṃ parinissaceyyaṃ. Ce taṃ kusalaṃ no ce parinissaceyya. Saṅghādisesā. Tattha kho āyasmanto therassa saṅghādisesadhamme aññavyāpadhammapaṭigghā cattāro yāvatatiyakkā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjetvā yāvatihaṃ ciṇṇaṃ pariyajjhati, te tāvatihaṃ tena bhikkhunā āgamā parivatthabbaṃ. Parivatthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ chārattaṃ bhikkhuminnateyya paripūjitabbyañca. Na minnato bhikkhu yattha siyā vīsatikaṇṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatikaṇṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhā ayaṃ tattha samīciṃ. Tatthāyasmante pucchāmi: Dutiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhā? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādiseso tesaṃ niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ eko ekāya raho paricchane āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upasekati svādinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vateyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paricchanamāno dinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upasekā vateyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Na heva kho pana paricchannaṃ āsanaṃ hoti nilaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vijāhi obhāsetuṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upasekati svādinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vateyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paricchanamāno dinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upasekā vateyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Tattha kho āyasmanto aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha pārisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhā? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitā ceva rattiṃ bhikkhunā ubhayatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ. Niṭṭhitā ceva rattiṃ bhikkhunā ubhayatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitā ceva rattiṃ bhikkhunā ubhayatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetvā gabbhameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūrimassa paramaṃ tena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa pāripūriyā satiyā paccaseyya, tato ce uttaraṃ nikkhipeyya satiyāpi paccaseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā pūraṇacīvaraṃ dhovepeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavareyyasantaro Nāḷāgiriṃavattāraparamattena bhikkhunā tato ce varaṃ sāditabbaṃ. Tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyā pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vigahapatanīyo ve cīvaracetāpanaṃ upakāraṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthalammam bhikkhuṃ cīvarena acchādessamīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sadhu vattamaṃ. Āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ upādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ ve gahapatanīnaṃ ve paccekacīvaracetāpanā upakārā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā atthalammam bhikkhuṃ cīvarehi acchādessamāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sadhu vattamaṃ. Āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vasantā ekena te kalyāṇakamyataṃ upādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ricce ve riccabhuggo ve brāhmaṇo ve gahapatiko ve duttena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthalammam bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābādhaṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dutto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma. Kālena kappeyyanti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvacca karoti cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko ve upāsako ve. Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dutto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante niddisi saññatto so mayhaṃ upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvarattthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvatthaggātuṃ coditabbo sāritabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Dvatthaggātuṃ codayamhi no sārayamhi no taṃ cīvaraṃ abhinappatheyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinappatheyya. Catuggātuṃ pañcaggātuṃ chaggātuparamāṃ taṇhibhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catuggātuṃ pañcaggātuṃ chaggātuparamāṃ taṇhibhūto uddissa taṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinappatheyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinappatheyya. Tato ce uttaraṃ veyyāmamheno taṃ cīvaraṃ abhinappatheyya, nissaggiyaṃ. No ce abhinappatheyya, yadassa cīvaracetāpanaṃ ābādhaṃ, tadasmaṃ ve gantabbaṃ dutto ve pāhitabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnatthanatthaṃ, tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakaṃmevo sakaṃ vinassati. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā dvebhi suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ ādittabbe tatiyaṃ uddiyānānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ anaddi ce bhikkhu dvebhi suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ uddiyānānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbassanī dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vissajjetvā ve avissajjetvā ve aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa samantā sugatavidatthi ādittabbe dubbalakaraṇāya anaddi ce bhikkhu purāṇasanthatassa samantā sugatavidatthaṃ navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva adinnamakkapaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamāṃ sahatthā haritabbāni asante hārake. Tato ce uttaraṃ hareyya asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāyaṃ dhovepeyya ve rajjapeyya ve vicchādapeyya ve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cittārūparajataṃ uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve upanikkhattaṃ ve sattiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ninappakkārakaṃ rūpiyāsaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ninappakkārakaṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Yo tassāhaparamaṃ atirekapataudhiritabbo, taṃ atikkāmeyyato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañca paṭṭhānena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā sabbato bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhu parisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno pāṭitabbo. Ayante bhikkhu patto yeva bhedaneyya dhiritabbo te ayaṃ tathāsamicchin. Yāni kho pana tāni kiriyanena bhikkhūnaṃ parisāya niyāni bhesajje nissayathīdaṃ: Tailamadhūpanetantāni pariggahitva satthāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabyāni, taṃ atikkāmeyyato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Mesoseso gimhānante bhikkhunā vassikasarīkacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, atha mesoseso gimhānante katvā nivesetabbaṃ. Orena ce mesoseso gimhānante vassikaṃ sarīkacīvaraṃ pariyeseyya, orenatha mesoseso gimhānante katvā niveseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusassamaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano ācanteyya vā ācantapeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ suttaṃ viññapetvā tattha viyyāhe cīvaraṃ viyyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tattha viyyāhe cīvaraṃ viyyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tattha viyye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyate, āyatañca karotha vuṭṭhatañca apetañca suvītañca suppavīyitañca suvilikhitañca karotha, appeva nemameyampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupaṭṭhajeyyamiti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupaṭṭhajeyya, antamaso piṇḍapātamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahanikataṃ kati kati mesi paṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā pariggahitabbaṃ, pariggahitvā nikkhipitabbaṃ, tato ce uttaraṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapaṇṇamaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni saparibhāyāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavaseyya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇaṃ saṅghikaṃ lippaṃ pariṇataṃ attano pariṇameyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Paṭhavako tatiyo uddiṭṭhā kho āyasmanto dasa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pacchāmi kaccittha parisuddhā, dutiyampi pacchāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi pacchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evamettaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dve navute pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Sampajāna musāvāde pācittiyaṃ, amāsāvāde pācittiyaṃ, bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ pattaso dhammaṃ viceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaradvirattatirattaṃ saha seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mathetukammena saha seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mathetukammassa uttarichchappañca vicahe dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattaṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattavaṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, musāvādavako paṭhamo, bhūtagāmapātappayattāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhīsaṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāsesaṃ dhāretvā vā sandhārāpetvā vā taṃ pakkamanto na uddhāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ sandhāretvā vā sandhārāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya, na uddhārāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cīṇaṃ pubbupagataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya, yassa sambedho bhavissati, so pakkamassatīti, etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikavihāraṃ nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre upari vehāsakūṭe yā āhaccapātakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamāno Pariyamānena yāva dverakausā akalattha pāṇāya ālokasanti paṭikkamayya dvattiñjadānassa pariyāyaṃ appaharite tena adattha tappaṃ tato ce uttaraṃ appaharite piṭṭhito adaṭṭhaheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo āvatteyya pācittiyaṃ. Sammatoppi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo āvatteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo āvatteyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilāne hoti bhikkhunī ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo āvattanti te pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivaṭṭakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya vā sappāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekadinamekaṃ paribbājeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo jātakammaniyo hoti maggo sāsaṅkasammato. Pāṇabheyyo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhaṃ gāminaṃ vā adho gāminaṃ vā aññatra tiriyaṃ taraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇaṃ bhikkhunī paribbājitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihe samārambhe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Āvattavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvatts saddhāpanno bhuñjitabbo tato ce uttaraṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo adinnāgamanasamayo devībhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhettasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upākakaṃ puvehi vā manthehi vā abhihantaṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūrā paṭiggahetabbā tato ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvattipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhaṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha samiciṃ. Yo pana bhikkhu buddhavippavarito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khādeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ buddhavaṃ pavaritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihantuṃ pavāreyya handa bhikkhu khāda vā bhuñja vīti cīṇaṃ ajjhātanepekkhabbo tasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni gabbhanathāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sabbe navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīrantāti. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu attanaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapavanā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu ācārakassa vā pārabhājjakassa vā pārabhājjikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya ehāvussa gāmaṃ vā nigamaṃ vā paneyya pavisessa mā te tassa depetvā vā adepetvā vā uyyojeyya gacchāvusso na me tayā saddhaṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti ekakassa me kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti etadeva paccayaṃ karatvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methugāmena saddhaṃ raho paricchane āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methugāmena saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimanteto sabbehto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhettaṃ vā pacchābhettaṃ vā kulesu carattaṃ āpajjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātummāsapaccayā pavāraṇā sāditabbā aññatra pana pavāraṇāya aññatra na ca pavāraṇāya tato ce uttaraṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Seyyathā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanīyā dvirattatirattaṃsena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ tato ce uttaraṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāyaṃ vasamino uyyuttikaṃ vā pallaṅkaṃ vā senavyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Ācārakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ, anantariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ pasampeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno sevanāpekkho cuttuṃ samādaheyya ve samādahāpeyya ve aññatra tathārūpapacceyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ariṇaddhamesāṃ nahāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayāti, yathā mesā sesā gimhānantevā jānasabbaddhamāmesā, iccete aḍḍhateyyamesā, uṇhasamayā pariḷāhasamayā gilānasamayā gamanasamayā adinnādānasamayo vītabyādhisamayā, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhu na cīvaralabbhena tiṇṇannūpannakaraṇānaṃ aññataraṃ dupannakaraṇaṃ adhitabbaṃ, nīlaṃ ve kaddamaṃ ve kāḷasamaṃ ve. Anadiññe bhikkhu tiṇṇannūpannakaraṇānaṃ aññataraṃ duppannakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ve bhikkhuniyā ve sakkamaṇāya ve sāmaṇerassa ve samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhirakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nisīdanaṃ ve socikharaṃ ve kāyapiṇḍānaṃ ve apanidheyya ve apanidhepeyya ve antamaso hassapekkhāpi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chattho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Ciṇṇañca pāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkaḷeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ciṇṇaṃ duṭṭhullaṃ āpattaṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ ūnavisateva sampuggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, bhikkhu kiriyā itaṃ tasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ theyyasatthena satthaṃ saṃvidheyya, ekaddhena maggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gemantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methugimena satthaṃ saṃvidheyya, ekaddhena maggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gemantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā yathāyime antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te paṭisevato nīlaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo, me āyasmā evaṃ avaca, me bhagavantaṃ abhicakkhè, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya anekapariyāyena, āvuso antarāyikā. Alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vacamino tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yo vadati yaṃ samanupesitabbo tassa paṭinissaggeyya, yo vadati yañce samanupeseyyāmino taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya pācittiyaṃ. Tathāvidhinā bhikkhunā akaraṇūdhammena taṃ tatthaṃ appaṭinissaṭṭhena satthaṃ sambhuñjeyya ve saṃvaseyya ve sahāvesayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ āciṇṇāmi, yathāyime antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te paṭisevato antarāyāyāti. Samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo, me āvuso samaṇuddesa evaṃ avaca, me bhagavantaṃ abhicakkhè, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya anekapariyāyena, āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā, alañca pana te antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vacamino tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yo vadati yaṃ evamassa vacanīyo ācattākīti, āvuso samaṇuddesa, na ceva so bhikkhave satthā appaṭisetabbo, yampi caññe samaṇuddesa labhanti bhikkhūhi saddhaṃ dvirattatirattaṃsahaseyyaṃ, sabbe te naṭṭhittāya parivinassanti. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ tathānasetaṃ samaṇuddesaṃ sambhuñjeyya ve sahāvesayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇakavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vocamino evaṃ vadeyya, na tāvāhaṃ āvuso etasmaṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yeva naññaṃ bhikkhuṃ cataṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti pācittiyaṃ. Sakkamaṇena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchetabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha samīciṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe gappane mehi khuddenukhuddakehi sikkhāpatehi uddiṭṭhehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamesaṃ pātimokkhe uddissamene evaṃ vadeyya, iteneva kho ahaṃ ciṇṇāmi, suttapariyāpanno anvaḍḍhamesaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū ciṇṇeyyuṃ nisannapabbaṃ, iminā bhikkhunā pattagāthuṃ pātimokkhe uddissamene na ca tassa bhikkhuno aññena kenamutti atheyyañca tattha āpataṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca samūho āropitabbo, tassa te āvuso āliphitāssa te tuḷāṭṭhaṃ. Yamphā pātimokkhe uddissamānena cātukaṃ aṭṭhaṃ katvā manasikārasite idaṃ tasmā mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ katteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ ukkereyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghe disesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upaddaheyya idesa muhuttampe ābhāso bhavissati te etaddevaṃ paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanacittānaṃ kalahacittānaṃ vividhabhaṇḍānaṃ upassutaṃ daṭṭheyya yaṃ ime bhaṇḍe santi taṃ so sāmeti te etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākheyya na dhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinajjhāya kathāyaṃ vattamānāya chandaṃ adatvā uddayasanapakkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākheyya na dhammaṃ āpajjeyya yathāsanto taṃ bhikkhu saṅghe kalyappaṃ pariṇāmenti te pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ saṅghe kalyappaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu raññoghatiya samudde bhīsattassa anakkhantāre cake anaggataratanake pubbe appadesaṃ vidhito antakhelaṃ attakāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ ve ratanasamatthaṃ ve aññatra ajīrime ve ajīvasatthā ve uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve pācittiyaṃ. Ratanaṃ ve pana bhikkhu na ratanasamatthaṃ ve ajīrime ve ajīvasatthe ve uggahetvā ve uggahepetvā ve nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissati te ayaṃ tattha samijjhi. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle khemaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu addhimeyaṃ ve dantameyaṃ ve visāṇameyaṃ ve sūcigharaṃ kārapeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ ve peṭṭhaṃ ve kārayamānena aṭṭhaṅgulapatakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya aṭaniyā taṃ attakāmeyyato chetanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ ve peṭṭhaṃ ve tolaṇatthaṃ kārapeyya uddiḷṇakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tatridaṃ pamāṇantikāso dve vidatthe yo sugatavidatthiyā tiriyantiyā dandassa vidatthe taṃ attakāmeyyato chetanakaṃ pācittiyaṃ. Khandhopādajātaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇantikāso catasso tiriyaṃ dve vidatthe yo taṃ attakāmeyyato chetanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇantikāso cha vidatthe yo sugatavidatthiyā tiriyaṃ adaṭṭheyya taṃ attakāmeyyato chetanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārapeyya atirekaṃ ve chetanakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇantikāso nava vidatthe yo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthe yo idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Navamo. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha pārisuddhī. Dutiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhī. Tatiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhī. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavaḍḍheyya addhato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvuso dhammaṃ āpajjaṃ asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemeti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā idha sopāṇḍetha idha odanaṃ te tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā apasakatā vā bhaginiyā vā bhikkhū bhuñjanti te ekassapi ce bhikkhuno na paṭibheseyya taṃ bhikkhūnaṃ apasādetuṃ apasakatā vā bhaginiyā vā bhikkhū bhuñjanti te pāṭidesetabbaṃ girihaṃ āvuso dhammaṃ āpajjamhā asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā pārigahetvā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvuso dhammaṃ āpajjaṃ asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemāti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu pubbe appadesaṃ viditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ Pūjaniyaṃ ve ācariyaṃ ve sahatthā parikkhetvā āgiriṇokkhattayo ve puññeyyo ve paridesetabbaṃ tena bhikkhunā girayhaṃ āvussadhammaṃ āpajjaṃ asappāyaṃ paridesaniyaṃ. Taṃ paridesemaitaṃ āyasmanto niyatāmiya tatthāyasmante pocchāmikaccatha parisuddhiyā, dutiyampi pocchāmikaccatha parisuddhiyā, tatiyampi pocchāmikaccatha parisuddhiyā, parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Paridesanīyā anaṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasatati sikkhiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivesessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadicchāno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadicchāno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalavaggo paṭhamo. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmi Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ujjagghikavaggo dutiyo. Na khammagato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khammagato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkoṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chhabbisatisarūpā sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ pariggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ pariggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ pariggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatthatikaṃ piṇḍapātaṃ pariggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Khampakavaggo tatiyo. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sappaṭīnaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato amādetvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ ve byañjanaṃ ve odanena paricchādessāmi bhiyyokamyataṃ upādiyeti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ ve odanaṃ ve agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ ālokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Neti mahantaṃ kappalaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccavaggo catuttho. Na anāhaṭe kappale paṭivaraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakappalena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na paṇḍukhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kappaḷavacetakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avakaṇṭakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanaddhūnakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Kappaḷavaggo pañcamo. Na sorusorukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na padanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na othanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ pariggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasaṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samattaṃ sabhojanapparisaṃyuttaṃ na chattapāṇesa akāḷena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇesa akāḷena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇesa akāḷena saddhammaṃ Disessāmīti sekkhā. Karaṇīyāni āvudhapāni saṅgena saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyaso russo ruveko ca dhanapādukāruḷhā saṅgena saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyāni upāhanāruḷhā saṅgena saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyāni āyanagatā saṅgena saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyāni sayanagatā saṅgena saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyāni pallatthikāya nisannā saṅgena saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyāni viṭhitasesā saṅgena saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyāni akuṇṭhitasesā saṅgena saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyāni jamāya nisīditvā āsane nisannā saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyāni nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisannā saṅgena saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyāni ṭhitā nisannā saṅgena saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyāni pacchato gacchanto purato gacchanto saṅgena saddhammanti sessāmīti. Karaṇīyāni uppathena gacchanto pathena gacchanto saṅgena saddhammanti sessāmīti sekkhā. Karaṇīyā soḷasadhammadesanā parisaṃyuttā naṭṭhitā agilino uccāraṃ vippassavaṃ vikarissam. Karaṇīyāni gilete agilino uccāraṃ vippassavaṃ vigilaṃ vikarissāmīti sekkhā. Karaṇīyāni udake agilino uccāraṃ vippassavaṃ vigilaṃ vikarissāmīti sekkhā. Karaṇīyā tayo paggaṇakā naṭṭhitā pādukkavaggo. Uttadakkhā āyasmanto pañcasatante sekkheyya dhamme. Tatthāyasmante bojjhaṅgike cittaparisuddhi. Dutiyampi bojjhaṅgike cittaparisuddhi. Tatiyampi bojjhaṅgike cittaparisuddhi. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Sekkheyya naṭṭhitā. Ime kha panāyasmanto satta adhikaraṇasamathadhamme uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo ṭhitabbo, sativinayo ṭhitabbo, amūḷhavinayo ṭhitabbo. Yebhuyyasikā, dasapabhuyyasikā, tiṇavatthārakoti. Uttadakkhā āyasmanto satta adhikaraṇasamathadhamme tatthāyasmante bojjhaṅgike cittaparisuddhi. Dutiyampi bojjhaṅgike cittaparisuddhi. Tatiyampi bojjhaṅgike cittaparisuddhi. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathadhamme naṭṭhitā. Uttadakkhā āyasmanto nitinnaṃ. Uttadā cattāro pārājikadhamme. Uttadā terasa saṅghādisessadhamme. Uttadā dve aniyatadhamme. Uttadā taṃsa nissaggiyapācittiyadhamme. Uttadā dvenavuti pācittiyadhamme. Uttadā cattāro paridesanīyadhamme. Uttadā pañcasatante sekkheyadhamme. Uttadā satta adhikaraṇasamathadhamme. Ettakaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamisaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi avivattamānehi sekkhitabbanti. Vatthāruddeso naṭṭhito. Bhikkhupātimokkhaṃ naṭṭhitaṃ. សូមអនុមោទនា។